Hello, ka YouTube channel na veu jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi Marcus! Marcus! Lock the door. You are so noisy. Lock the door. Ka gollhang pau hi PUBG kichem hi lunglut ta. Nabonchauvin nilhah pha. Os, ka phone kile ngaidam. Tuni lha vlog a kahin vetsah ding pen hi tile, thingna louna kiti ding ham, thinglhang anche louhingna, me ho kajohna hi in, hiche hi ipi ti ham tile akah khat hin totna tobang in jong nasei jiuvin na. Kei nei viral sah u hin nahinkho akipasah jongle, alangkhat in kama tapoi na. Ajeh chu kei hinkho jal a nakipa a nanui thei jongle nang kipana chu kei nakoma kaum a kahung bol ahipoi na. Kei jal a nakipa hijongle kei jong kakipah e ti jeng tang kate, aphatna hi na, asetna hi na, ka viral na hi na. Ahivangin mi viral sahna ding, mi mona ding holna mana thil khat nabol vang chu, Pathen cha hina khat in, nang jong nalhinlel nahi ding, nang jong nakihet ding katahsan in. Mihem mipha kiti chun mi mona, mi setna ho jong asuh dia akomupi ahin na. Mi aum mong khat, aphana sa khat jong iphin thuthu a le lunghang hi na. Humpi imu iphin phin a le eipat e kiti te tobang ahi in. Kati dan chu kei chu humpi toh kakilou e, humpi tobang in kahat e kati na hipoi. I number kihelou jong, adih chat a sei dinga chu mi hi unknown number pick lou jong um e na. Ahivangin kin eusah tah in koi hijongle unknown number ka pick e na. Ajeh chu mi tulai a phone amang hon jong ei number choma jong an call thei, ahiloule khosung vengsung cheng kihi jeh chun haosa upa ham, ahiloule iloi ipai ham khat jong chun mi ko phone a jong an call thei dinmun jong tamtah aum in na, katoh kha in chi chu. Ahivangin sei ding umlou a mi hin call a, ipi ti kisei, mi phin mong mong jong na um u hi na. Hiche hi umchan hoi kiti jongle ahoilou, aphalou hi jeng in na. Kin nangho dou ma ding, ahiloule nangho ma ding thu khat chang kasei doh lou, nangho koi nahi jong kahet lou hi. Ahivanga ka phone number nanei man uva, ipi ti kisei ding ham, kichep nopna bep ma na. Nanei uva front line a bethu hung thah in, ahiloule ngari hung thah in, ahiloule andol pen khel ni hung pen ti ho hi chim jong um tai chi khantouna jong hipoi na. Mi number inei mana chu kimoh kul kul ahipon. Phone jah ji ihet lou dan u hi kisei hi ana het soh kei u hi in. I phone value hi ipi ham iti a le, thukho, lakho, ahiloule society a sunga dinga thupoimo ho, information lahna hi in na. Kidainopna ding, kinahna ding, kiphonna ding, ahilou a lakhat lakhat kijumso tona dinga nin call ho vang chu kin jong miching in kagel pon. Ichehnau alhahsamna kal a chehna hol lou a, ngolna ihol be be hi lungdon um tah ahi na. Reverend Pu Solal in, kalungkham e, kalhohsah e nati, nalhohsah a le, asa chu don be ahi ne. Ice cream ne nati tobang hin na. Mi ichehnan jong mi jong pha nailou a, ngol be na ding ihol be be uva. Mi aum mong khat, imacha idou ma seilou, ei chunga thilse bol jong hilou khat phone kicall a kiphin phin jing kiti chu koi ham alunghang da ding na. Hijeh a kahung phun kit le aphun se niti kit uvin, nei troll kit uvin na. Kei tobang hin min hiti hin, ipi ti kisei, kichepna nanei u hen lang hile, nangho jong koimacha jong nom deh pouvin nate. Chuvang chu lungthim tah a kasei ngam e o. Tua vang hi kin jong ka impoi ka pick in, akidoi lou kiti tante. Vo akidoi lou ho na, cho tobang ho chu, ase jong kasei tapoi. Hoisel a thip bia katha ka block pei pei hi na. Henge, any number a nin try jong le chu nu, na o vang kahet lou ding ham le, na first topic a pat na nang koi nahi ham, ipi thu um tam kati a pat a khu, akichem ding jong kahet pan ahitai o. Chua chu ka block list hi, ka contact list hi tamtah aum in ka contact list lah a hin, ka block list jong hi atam lheh jeng e o. Contact list neilou, tam neilou ho sanga hi ka block list joh hi kei a hi tam jo mai thei dingin jong ka gingcha in. Ale a topic a hung lut taute, topic kiti le Pathen thusei ding toh kakilou in ahipoi, i vlog topic u na. Ipi jeh a anche louhing ho hi status a kakoi a kajoh ji ham tile, kei jong in bhara jong tipong kate, insan kiti tante. Oh, stupid tah in ka unun in call kit in. Insan kiti ding ham a kachen ahi in na, insan iti jongle san kiti le Meitei pao hi thotho in, rent iti le sap pao hi kit in na. Mi in a kachen a kachen man kapeh ti ding jeng e, eipao thengsan a sei ding a chu. Chulai lah tabang a ka umkhompi hong galjam atamjo ahi in, amaho hin mainou ajoh kah jong um in, ahiloule kolbu ajoh kah, season dungjui a ajoh kah um ji jeh ahi. Kei contact list atam jeh a chu status hoa hi kakoi a kajohpi ji teng le hin, ipi ti kisei dem, katam joh doh pi ji in na, chijeh a chu kin jong amaho kitohpi na te hi, sum le pai tha le jong imacha kanei lou jeh a chu status beh a hi thil ho kajohpi ji ahi in na, bethu hihen lang, nasei u chu dih nai, ngari hihen lang, ngathu hihen lang, malchapom hihen lang, anche louhing hihen lang hijongle na, mainou hihen, kolbu jong le tulai tah kolbu le mainou kaha joh lai tah u ahi in. Kin atung kanei a, ahilou le cheng khat cheng ni phatchomna kanei jong hipoi. Hisang dih dih a hi akineipi vel ho jong khun, Paoneo nangin ning thah peh o ka ong poi tiu na, keiman ka gari neo thao kakithun a na, keima gari neo thao liu a kapeh jong um nalai in. Hiche hi thilpha bol kiti hi letah bol jong aum in na, anei agou a bol jong aum in, anei agou a bol jou lou hon jong, item, itha ijung ilungthim a mi dinga thilpha bol kiti hi Pathen dei jong ahi in, anche louhing min adei teng le ahung kichoh le, achoh ho ding hin jong aphachom in, galjam a ajoh ho ding in jong aphachom in na. Alang lang a hi phatchomna hi um soh kei ahi in, ase imacha um poi, black thil kijoh a, ahilou le louchang, adu, ada, kinepna pahcha ho joh kahi poi na. Ahivang a hiche kajoh man a chu, mi status a kakoi a, ahahsa khat, insung in cheng khat cheng ni, ahilou le chapang ho tuition fee ham beh apehdohna thei dinga anche louhing ajoh chu ase imacha um pon, ti chu chance lana nanei uvin. Front line a bethu nei hung thah peh in, ahilou le ngari nei hung thah peh in, tin le tobang toh nopna po nei nei uvin na. Kei vang kasei hi, masang kasei khah sa hitan, mi abol thei man a respect pe, ja hel hula sar sar tia na, ahilou le avaicha khat, nuisat a bol ho chu kei kahi nai poi. Pathen sep cheh kihi in na, mi chu ithisan u san soh kei jongle, koima cha thisan i-at na hile, koima cha vun i-at na, thajung i-at ta na hile, koima cha thisan chu akang um poi. Asan soh kei hijongle, mi nan lunggel chom cheh, lungthim jat chom cheh, deidan kibang lou, ngaidan kibang lou, phe le vo kibang lou hi jeh chun, hitia hi mihem khat le khat ikithopi nau hi apoimo pen in kagel in, kaphai ka friend e ti man a in toh chavei ho hi kin, adang sei pong kate na, hiche hi kapeh ji, guhthim a hiche kapeh peh jing nei ve ong. Min jana nei tah a nabol a le, min jong jana nei tah a nabol ding. Sap ten give respect and take respect ti hi na. Mi ja bol le chun nangin jong mi ja bol nachan ding ti hi na. Mi kiphin thu thu a hung lunghan teng le, aphun se, ahan se kiti chu. Koi chapa gam ham cha chu phun lou ding chu. Nang hi dih dih le chun kei sang a khoh nalai ding bou chu. Tua status a jong, mainou jong kan joh ding, maiche jong ka joh ding, anthurul jong kan joh ding, bethu jong, ngagop jong, thil jouse kan joh nalai ding. Cha chu adei ding kichoh intin, adei lou lou ho chu achuti hitai na, min adei lou jong chu, adei lou hi jing e. Ahivang kei status jal a chapang school kai galjam khat le ni in, anu apa ten tuition fee pehdohna kei jong hiche chu Pathen natohna ahi na, thilpha bol kahi e, ase kabol ahipoi. Anche aneh uva, ahilou le poison ahi a, ahilou le kinepna pahcha, ahilou le khamna thei kiti ho kajoh lou jeh in, tuni chan gei in Pathen kathangvah in, aban teng le thilpha kabolna chunga ijat in sei jong le chu kin kabol ding bep kakibol thotho ding ahi in na. Hiche jeh chun kajahcha poi. Mi koma thum le le a, ahilou le adih lou a sum guh, pai guh neh sanga na, thengsatna sum, 100 200 chan ni khat na, na ulsa long ham, na lhu na se na, na lo ham khat chu a value um jo Pathen jong kipah jo ahi in na. Chia chu, tuni ka vlog sem lona pen hi, ipi jeh a hiche anche ho hi ka ju ham tile. Ama keu keu ka ju hi poi na. Bethunei jong status a in koi pin ti, ahilou le gamsa gop. Thokang. Gamsa gop ju hon jong status a nei koi pin ati cha kona chu contact number ka pe a, akilah son ji. Acho jong kipah, aju jong kipah. Hiche kikah chu kei thil ju a chu nang na kikum na di um poi. Na koma siki makhai ahilou le cheng khat, 500 1000 ka thum a, itia anchang ka kichoh na kham na. Ka thum lou jin dem nong nei dem hin na. Na kin ahi poi. Ka bol nung nung ka bol de, ka hinkho hin. Ka hinkho a ken ka kigel a, aphai ta ka kigel a, mi ka kithopi na thei jen ka kithopi chu charity na, humanity. Mi dinga thilpha bol kiti chu, eiho pao cham tua jong um in, i loi pai pe a kiheng chu ei pai pe a kiheng hi kiti tabang in na. Kin neo neo a thilpha ka bol ho sang hin, in return ahung kinungle min ka chunga thilpha bol ho hi, thilpha le tah tah bol in, i cho jouse jong hi vlog ni khat le kan sip kit ding hin, kun gari neo ei pe a, kun wristwatch ei pe a, kun carpet ei cho pe a, ahilou a le, koi pen chun T-shirt in thot a, koi pen chun chapal ei pe a, ipi ti ham ti ho jouse hi abon a na, khatvei vlog a kan show tho tho ding ahi in. Chu chu keima kiletsahna ka show hi poi. Thilpha neo khat ka bol jeh a chu, ka thilpha bolna ten ei lepi inte tia ginchatna expect ka nei a ka bol ahi poi na. Avanga, vana um Pathen in amu e. Thilpha neo khat ka bol jeh a chu, ka bol sanga let jo chu in return sa, min in kithopi a in panpi hi o. Jeh chun ipi hile, ta ka phone hi heng heng jing ham ka pai mang lou e. Athah kicho ahi. Ipi hijongle tuin, Maino to Kolbu ho, Loklei ho ka juhna chu ana ve tau hite. Hello, ka YouTube channel na ve ho jouse, nabonchauvin mangpha. Tuni kho hi Kolbu kan juh ding hitan. Ka dam thim he va Kolbu kan juh ding he. Hiche Kolbu hi, i pai tua hi anin pet lai hi jeh ahi. Pai ngai hi alet thei dan dan hi nang sanga jong let mai thei. Pai ngai hi alom lom a kisei hin pai ngai hi 100 khat ahi na. Avanga hung hah lang teng le pai li a jong 100 hung hi mai thei, pai thum a jong 100 hung hi. Pai khat a jong 100 hung hi mai thei hi o. Na kihet diu khat chu. Pai nga 100 ahi mana chu phat josa 100 hi di tina hi poi. Tua hi Maino jong um in, Maino hi. Maino si ijat jat ham? Ijat na ijat? 100 a get. Hiche Maino size ho hi 100 a get ahi na. Pai khat kati di chu 100 a get ahi in. Amaho hi. Hiche hi ipi ham Rosie a? Loklei. 50 thum na. Hiche kin ka kilah di he. Iron ahi na. Iron ham, iron ham ke. Iron. Iron akiti le thingnoi ho min ahi na. Nei ngah pi tauvin he. Hiche keiho chenna mun ahi in. Chinu jong hi pola mi tan kul ji. Tahi hiche Kolbu jong um ahin, Kolbu jouse jong hi kan juh kit diu ahi in na. Tahi min apun pun a kichoh ahi tan. Abi abi a kichoh ahi tan. Kidal lut ji kichang lou hi amasa jong chu. I Jason ji nu na dei in tin. Ama lom ni ka pe doh le keiho ka chan lou tan chi ahi choi hoi jong. Matah early in the morning a brush bol lou a hung. Aju nu hi Rosie ahi in. Ama hi Kom ho ahi in. Meitei pao an tho na Meitei hi poi na. Adu da hin sei hi vin. Akhoi Meitei na tabado. Khange ta na. Tua hi Kolbu hi akichai tabang ahi tai lom atam vang ahi. Lom thum hi ka nao CJM ten, magistrate ten lom thum akilah le, aban le, Jason ten lom thum ham lom li ham akilah le, kin ka kilah kit le, dentist nu na kilah kit le. Kichai vah di tai. Tukal front line a bet thu nga thu, ni hung thapi uvin ti ji hi vo, aji chu ipi jeh a ka sei ham ti le. Hiche hi, keima tah in ka juh hi poi, keima lou soh ga hi poi na. Ahivang a chu, kei hi mi kithopi ka thanop jeh a chu, galjam khat in, aphachom dinga, cheng khat cheng ni tun na ding, neh le chah kiholna, thil anche lou hing a juh chu, kei status hi contact number atam jeh a. Status a kan koi ji thu hin. Tukal front line a bet thu hung tha in ti sisi chu, ana kivet vo. Ka e tum kong tha pi ri nei ve. Kei ju hi pon, tua chi vlog hi mu kit le chun, front line a, maino ni hung tha pi o, sweet corn ni hung tha pi o. Li nam si vo. Chi maino ho hi, gi na 100 ahi, na tui lai ta hi. Hita jong hi i but na le, piung kiti jing hi, tui dan dan chu. Maino jong ka kila diu ahi in kiho hi. Ipi hi le, na pan kit tau te. Chi hausapi hi lai ka ei hol mo hi. Nasa mong mong e. Nasa mong mong upai um lou. In kisa kati le het lou, in noi tau dinga cha. In kisa le chi lou. Cha hi in kisa, anoi a gari neo a khu dinga, achunga in kisa. In kisa na mun kati le, hoi chi mo in kisa ti. Khangtou dom dom mo te hausapi ang. Kilhen non na dei dei. Status ana koi kit chu ko ha. Kilhen ka ngo aje pi. Pange na dei. Ka neh chai man lou chu na vangphat hi chu. Ha khe hi ta. Asung nang min ei khat lou chu. Amun ta kilo hi pa. Ipi mun dam. Betang amun ho chu lhen da le chu. Amun lhen da le chu. Alu chang lang mun la to lang nei jeng ta. Na kho hovin na muri te hausapi vlog ana jao ta ya. Choi. Hin lheng o. Jason te a di chu, 300 man. Achung lang themkhat ben lang na amun lou lou ho chu hin lheng jeng ta. Ajao soh kei a. Ipi bola amun an pi um a. Mi ruh mi rah lou te hin. Amun lou lou lheng o. Jason a di chu atumin koi doh le chun. Lom thum hi ding. Aban le. Chu chu asam toh ikhat nei chu themkhat ikhat deh ta. Nu jong hoi soh kei na kihisah ham numei ho jong. Na mai u hoi le, na toh lang u hoi lou, na toh lang u hoi le, na mai lang u hoi lou. Kihet lou ham. Na pumpi a hoi dan dan vai pi ham. Na ti lou ma hausapi. Dih sa lou e. Upai um lou cute vot. Ijat man na kilah ham. 200 man. 100 man na ti lou ham. Ka kilhin lou diu ta chu. Chiro ka vet dai. Idei jat jat kilah them ka tia. Bona la chai them le kila chai. Na kilusit dan hi. 100 man bou tia hung lhun phat a 200 man kilah kigo ni. Ka mu phat na ka ngol doh ta chu. Ki oi na chia le lom nu. Hoi. E ka in kom ten Sagang langa pat an pu dan u he u. Pai nga 100 ati ba ha. Atui e, amasa jong an pu uvin tin na. Ka achang lou jong um chu. Ha? Um hing kate ka um man hi a. Ina. Um hing kate man dei lang le Kangpokpi ka jot kit di tai. Nge phat val val. Morning, morning. Ha? Ha? Enge, kei jo e, kei jo e, um jo e de. Um tro he o, khat di, hin gol to ta di vin tem ho hin. Chu chu Jason te a di hing tam. Magistrate te a di jong chu. CJM te a di chu. 400 man. 300 man. Nang an 300 man hin than do pi chu. Um ti diu, a heng, an gol tu ya. Chalo he. ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯁ, ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ status ꯊꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯨꯀꯤ blood ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯄꯦꯟꯗꯕꯩ, ꯄꯦꯟꯗꯅꯉꯥꯏ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ Ani ꯍꯦꯟꯅꯀꯣ ꯃꯤꯇꯩꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯡꯊꯠꯂꯒꯦ꯫ Chance ꯐꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ꯫ Chance ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯁꯤ ꯀꯣꯝꯅꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯈꯟꯕꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯅ꯫ ꯑꯍꯟꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕꯀꯣ, ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯝꯃꯒꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯒꯤꯗꯣꯏꯅꯣ, ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯁꯟ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯖꯦꯁꯟ ꯈꯣꯏ꯫ Nang dei tabang bang chu mi jousen jong adei hi chu. Mi sa kibol lou le thei lou chu me. Nang na dei ngan chan na kile la nung chu kona la ding. Ei pot yon ba hei ba jat ne ba. Nangna pambagumba du minasu pamina, nangna apamba ngakta khallaga de. Tu ka thil ka joh pa na kikou ta hi ve ta. Bad customer. Good customer. You are the most worst customer. Mathang, akit phat la ka status ka hide ding ne ta chu mi a nahung choh talou de ta chu. Ha? Akip ma ding. Ki ka kilai te chu tham hen. Lok le chu ki a 50 ma ne thum a chu. Um te he a. Achaina pen a nahung a ipi ham na deidei nahung kithen kigo. Dan hi, kei hi agent a kapan jeh ahi. Mainou le Kolbu agent a kapan jeh ahi. Best seller kamu hin, cha hi. Kolbu neite hin, Loklei toh, Kolbu jong hi free a eipeh u ahi na. Ni, kihon jong kakichoh thotho kit diu Mainou. Mainou ijat na ham ham. Mainou jao nailou pi cha hi. Um ti di ta Mainou chu chi kon le kila ta ve ta i khat ipi ta. Kolbu chu, keiho a chu thum chu na choi. Khat chu free chu la. I, free tailou a chu ni na. Loklei chu kakichoh ding. Loklei toh chi sese hi free ta chu ka u nan pi ta na, nang ne ding a. Ati le Kolbu 200. Kolbu 200. Kei a 200, magistrate te a 300. Ipi jeh a, an che lou hing Mainou, Kolbu ahilou le, bethu ngathu ho kajoh ham ti ajeh jong chu nahe soh kei tauvin kakipah in na. Hiche kajoh chai chai a hi, keiho hi, kanao CJM pa hin ama gari a hi, i khat na kache u ahin, ipi tam o, Tuinong khua hi, naote khat in, poultry farm abol ahin, acha va ahin na, chuchu, visit a kache diu ahin, ache ding hi mi thum, mi li, mi nga kahiuvin, hiche poultry farm hi, Sahei poultry farm akiti in tahi under construction ahin, acha hi 2500 ti ho vel hung kivah ding ahin na, koitabang Lamka order bol nom hon jong nan kibol thei u ahin, amun hi jong anom in, an che lou hing jong Kolbu mai ho jong abon che kei a, atu in na. Hiche khangdong chapang cha hi jong le na. A inkote a kidepend lou a, gollhang Joseph in, entrepreneur a va tot vah thei ham, acha vah thei ham, ahilou le ipi bol a income um thei ham na. Ti ho angaito ho hi i vet a la khangthah tamtah dinga kitilkhouna thei ahi jeh in, tuin ipi hile, Sahei poultry farm chu ana ve tau hite. Tuni nikho hi, keiho hi outing kache diu ahin. Kalut pan tai. Keiho kakhantou dan na katou na hon kang set set. Yo na keu mo ja. Nang keu mo ja kahi sa le. Tua hi ka kithin cha vei diu ahitai. Kanaopan asei sei chu hiche hi. Jacob hi gollhang hi va phal dan dan chu. Lamka gong ju teng le malcha acho jin. Atu ji atin na. Tua hi malcha ki e. Agam a kiche thotho hampa themkhat ga kibot thengpi hi. Lungsetna me gollhang hi ana. Changseh sa na toh ji. Lungset um tah. Gollhang hi. Kei hi nisa thoh thei in kating kamai hi selou hile. Chu hi kabon nom hi ong lou a. Hampa ja ko kabat doh tai. Amun hi nai cha khat ahi in na. E cha tini nung khu i khat ahi. I KKL lhanmol ti di dan hi. Ka sei khel lou vang nei ngaidam uvin lang. Kei hetna chu chu khu KKL lhanmol le tin ka he in na. Khat ho loi chu magic van a hung dan u hi mo hi. Tai man. A chan vah pan pan le. A chan ho thahna ding ahi. Jacob hin. Jacob kati kit le Joseph hin. Jacob ka kiti kha kit le. Joseph van hin chai hi. A cha toh do manu a pu khom dei. Keiho chi gari a ka chiu hin. Ka naopa hin a name plate ana kilah doh tai a phasel hi. A name plate vang chu vetsah thei behseh lou hin na. Keiho hi. Nop ka sah uvin. Hitabanga khat vei vei. Ka kivui la ka la nop hi um lou hin. Guphung. So, a go ho hi pia man di ham vang ka hepoi na. Man na di chu um tho tho de. Ni chu khu cemetery hin. KKL cemetery kati chu hin. Cha khu mi kivui e. Hichi lang hi ka ha het behseh pon. Ga sei ding in hichi khu hi, Kuki Idol Pu Lenchung te khu hi na Tuinom hi. Chi a khu kipat pat le in masa pen hi jing in na. Nop mama jing e. Wow, golei. Mau lei kiti di ham. Mau ding hin la let kit nin. Ipi go ham ka het ta hi a. Goteng sas. Go hin, golei hin na. Nop me. Hu jong lang jin jen. Cha hi um a le. Ho ki het ta poi. Hilang a hi ipi pi an tu di ham. Malcha an tu di hei. Beloi tu di hei ipi tu di ham vang chu ka he nai poi na. Tu thei jouse an tu di hin. I vet a thanom um lheh jing e. Ana toh thil bol dan hi. Hitia hi eima ulsa lunga, gancha a cha hi jong le na. A le bol thei thei bol a business bol hi thil phatah ahi in. Mi chunga directly kidepend a thum le le a, ahilou le guchat le le a kingol sah sanga hitia hi. Pathen in mihem khut le keng eipeh u hin na. Bol thei thei bol a, sum theng tah a, i kimanchah sum hi, i lungthim jong akipah in na. Nop kasa lheh jeng uvin. Churachandpur bazar toh hin naicha khat ahi in na. Lamka bazar toh hin gamla lou hi kinaicha khat ahi in. Chai hi farm bolna ding mong mong a nop mong mong hi. In ho toh kigamlat kit tho hin na chilang peh khu. In ahi in chai hin a cha eh nam hen lang. Ganhing eh nam jong le kija lou di ahi in na. Nop lheh jeng e, chomkhat kahung kichol kit diu e. Hin, keiho hi kakipat doh kigo tauvin ahi. Pat vang kakipat doh nai pouvin. Why not? See. Kei vang magistrate kahi poi na, nopmo sah hi. Tua hi, kakipat doh diu ahitan. Mi interview bol in ta ama chu kisel le le chu. Interview bol masat pen di pa hi. Lamkai pu hi. CJM hi ama hi ong, ong nalai hi. Ong thalai hi. Ong dan dan hi nungah ho. Kivet uvin. Nungah ho, ipi ham khat thal nga kiti te ta ba. Next thal nga ne ne nom la ma kivet phot uvin. Farm nei pa. Farm manager pa ha nuijat kei. Ama jong hi S thal nga ni asa re te. Ama toh kiche che ha vangpha hi. Nisi le broiler ni re. Ama hi keiho kho ho hin, kanaote ana hin. Ava kakho hi lam kana het lou hi. Ajeh chu kakho uva kaum kha lou tina, a proof mong mong hin na. Ama jong kei hi eiha het behseh lou. Het chu he na, ajeh chu khangtou dom dom te te ahi het nu hin na. Chol lut taute, che taute, kona tol de ham. Kakipah in ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Sahei Poultry Farm jong vetlhahna inei tauvin, ipi ti kakimanchah am na, ti ho jouse jong niseh a hi update kabol jing jing ahin, anche louhing ipi jeh a kajoh u ham na. Kei vang chun kachoh a kajoh a commission kaneh jong ahipoi. Amaho bou galjam, isopi ho na. Ahahsa kiton le ei sanga chu nopsah nalai diu ahi. Hijongle galjam, i school kai nei chapang ho ahi jeh a hi ken jong kabol thei pen katia status a kakoi a kajuh ji thu ahin na. Amun tahtah a nga thu be thu juh jong kahi dih poi na. Eiho Kukite context a sei dinga kadeimo pen chu mi hi maiphavetna hi Pathen in adeilou ahin na. I vangam a chu maiphavetna umlou ahin, eiho hin ja kasei tabangin alen alal ahou imu ahile jabolna kipe, avaicha imu le kinuisat ti ahin na. Koimacha nuisat um di umpoi, Pathen sem mihem cheh ihiuvin na. Hou le vai jong kitol ahin, nikhat le nang nahou maithei, nikhat le nang nahung khehsuh kit ding, kei kahung hou maithei. Nikhat le kei kakhehsuh a nang nahung hou maithei, ti chu mihem hina na. Hou le vai jong kitol, ahiloule nat le sat jong kitol, kipah ni, nop ni jong abona kitol soh kei, rotation wise ahin na. Imacha permanent a umpon leiset chunga hin, ihet soh kei u ahin. Hijeh chun mi akah khat in, ipi ti kisei dem, low occupation kitante, natoh nem, thinglhang lei natong, ahilou a le, sam chep kiti ho, inuisat uve na. Kolten min sam ache chea, account saving akibol a, chakona mi ache che ne eihon mahajon pu, mahajon pu itiu ahi na, mi business thep dan chu. Eiho hin kengkoh khui ho pong kinuisat. Ken vang kanuisat poi, imlou beh a kasei ahi. Tu jingkah tah jong chu ka chapal langkhat hi tana, Tuibong Forest Gate na hi alim vang kakap tapon, video kakap tapon na. Eimi upa thum lang tabang hin kengkoh khui uvin kavet na hile jingkah hin na. Pachatna sangtah kape. Ajeh chu natoh hi anem alen khan lou ding ahi. Kasei tabanga chu, amahon jong aji acha vahna ding, insung kihinsona dinga chu, Pathen in na ulsa lunga, natoh a naji nacha navah ding ahi ti hi amaho a konin jong mudoh ahin na. Kol le vai kathetna hipon, jat dang nam dangin, hichu tabang abol sanga hi, eimite jong unemployed tamtah i um uvin, natong lou, natham lou na. Amo vava, imo vava behseh jeh a kingolsah jong tamtah i um uvin, i kingolsah kona chu athipi den jong i um uvin na. Hijeh chun kengkoh khui teni ho jong chu kavet le kalung asen, kengkoh kakhuisah chu, hepa ijat ham kati le, chapal langkhat bouseh agan hi thum, agan khat a kona hita hi thum hung um ahin, thum lah chu khat bouseh ahin, 30 ati ta, 20 ti ta, kahet khel lou le asei in, ken jong kipah tah in kapen na. Chu tabang ho hi igel teng le natoh nem tong ho hi, jabol di joh ahi na. Koiham, jun le eh nachotna kengkoh chapal khui nom di chu na. Min kineosah tah thil abol a le ja ding ahi na. Nahon najabol ho hi office a corruption ne, ahilou le demand bol a, building kisah ho hi naja ji dan u chu na. But my thoughts and your thoughts are totally different. Nang nakigel dan a nami ja toh chun ken kami ja na hi kibang lou hel ahi. Officer ahi man a chu gamo ja di tina ahipoi. Ama a character ahilou le achonchan, aumchan in atah lou a le amo vahsa kahipoi na. Officer ahi man a chu gaja bol teitei ding, lo atam sal man a chu gaja bol teitei ding ti mihem nahi ahile, maipha ve nahi na, van gam a vang maipha vetna umpoi. Chuchu naseipeh uvin kate, hijeh chun, kahoulimna ho hi, kei hi khat kasei le aban ban ahung umdoh jin, aban vlog jong hi very interesting topic ahi tan, kei chungchang thu hitan na. Chuchu ipi ham ti ahile, a vlog highlight hin bol ta ding kate na. Mi tamtah hin kum 2 lang alhing tan, tuchan gei in media ana kinungkum poi, natoh ban tong in atin na. Kei toh ban ho hi itoh ding ti ngai le hin, camera ngaicha in, light angaicha in, thil tamtah ngaicha hin, ICV a kana toh chu in terms of crore ahin na. Kei 10,000 neilou khat in galjam in chuchu, kaga fulfill na ding chu, ipi ti kisei ding ham. Manga mat dinga jong lomlou kiti ho tabang ahin na. Hijeng jongle Pathen lungset in tuhin, reveal kabol nailou ding, amun jong kabol nailou ding, studio jong reveal kabol nailou ding na, kaseidoh nailou ding hin. Tua hi kana toh ban hi kahin nungtoh kit ding dinmun in, agreement kanei tan na. Aneipa min jong kasei nailou ding, a studio min jong imacha, ho kasei nailou ding hin, online network ahin na. Chai kin kabol ngai banga talk show kahin bol ding ham, ahilouleh Pathen thuseina jong kahin continue ding ham, ahilouleh ipi item na, ipi ipi kahin bol thei ham ti jouse chu, kin jong society khantouna ding, nampi khantouna dinga, him le thal in pang thei hih jongleng society hi, media hi tu chungin jong athah beh in ihiuvin, how media is important in our society, or in present situation na, tu le tu dinmun hihen lang, gal thip manang thip hih jongle media hin ichan geiya leiset chunga hi tha nei am na, important poimo am ti hi society khat semhoina dinga hi, hiche media hi first and foremost priority hi jeh chun, kei jong media langa hi kahung lut kit ding hitan na. Kahung lutna dinga jong hi, eitem jong tamtah aumin, eitem ho jouse jong chu kamu jao jao thei pon na. A reason behind chu tamtah kisei ponte. Akah khat in hin nungtoh kit tan, tia tepna hin nei jong um, ahilouleh in tilkhou jong um in, ho jouse chunga jong kakipah in, ipi hile, akit vlog hi ana ngah soh kei uvin lang na, media chungchanga kathah lut ding thu kahin sei ding, ahivanga chu amun amol ho vang imacha kahin sei nailou ding, but the studio, I should say the studio, studio ti tange na. Hiche media house hi under construction laitah ahi jeh in, themkhat vang kahin vetsah ding ahiuvin na. Eta na changa na hung. Kahung vet lou. Hi di ta chu. Jampu in vetlhahna hi hung nei. Oi, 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 bye, bye. Vatoh chu ha na koi ham? Kihou nei mo? Ha? Ka lei se changin kihou ve tu. Vlog kabol ahi. O, mi bol pa. O, jong thonon. Tang sia de kihou kit na la. Vatoh chu ikhat a na koi ham? Ti chu kahung ve ni chu hoi a na koi ham? Pam lang ahen ta ahilou be dinga. Ai poi, lu ni na hung koi sa na aman. Store room a na koi u le von ho jong um. Thil jong Maggi chao ho jong abon cha kei a tamtah um chu vatoh thu la ro na gangchal in pam lang ahen hanu. A koi no ke nai poi cha chu kong ve. Asunga khu. Ale no na khun lhalu jing wa jingkah le mat di ta abi apha behseh na vatoh koi na va khun. Ye kijan sia. Thamilin cho yo chi chu. Lhana an ha pen ne pio jinga ka kitha ro ye. Akenga chun ahetna khat khit han le chun. Kanaote hung tan jinga keiho hi, kanaopa CGM pa hi, keiho kahiuvin na. Outing kache diu ahin aloi ho khat transfer jeh ahi na. Ipi hile ka vlog jong hung sao tan hijeh chun abonchauvin mangpha uvin lang aban vlog media kahung lutna di thu jong kahin sei ding tan. Stay tuned. Bye bye.